thi bình dịa cầm nát miên tràn giáng, chia thân nằm cọp, chia thân nằm chạ, chia con đặt lực nông sụp bốn, rứa có con đặt lực nông đáy lạc nâng lạ. Ta trời chưa rỡ, vị thi bình dịa cầm nát giáng đôi mặt đất. Một nâng dâm ra chưa rỡ, dột vị thi bình dịa cầm nát nà mùi, xô mình chơi tới vị khua, chưa mùi nâng cừu bẹt chì môn sân. គឺយើងមានប្រើដោយវិធីប្រើថ្នាំលេបថ្នាំលេបនេះអាចមានពីរយ៉ាងគឺថ្នាំលេបមួយយ៉ាងដែលគេថាថ្នាំលេបដែលប្រើអរម៉ូនពីមុខ hay yên miên tra chìa yên hai tha nằm chạc để bộ pro vệ ra hay yên miên tra trong mà nằm máy chà hay yên miên tra để sọc máy cái hạt con đặc nông bồn nâng chìm chụp bài đặc ra tu tớ xâm rạp phần dễ cầm nát yên miên chụp bài xên kích đưa ta xâm rạp mình chụp cầm nát tìm phụ nạn lại lên dòng bàn phôn đó tự tiện hai cái gọt អាចបញ្ឈប់កំណើតគឺមិនពញាកំណើតនេះនឹងបញ្ឈប់កំណើតតែម្ដងគឺយើងមានបាយដែលវាចងដៃស្បូននិងចងលើបរោះសម្រាប់ស្ត្រីដែលគាត់ថាចង់តែត្រឹមតែពញាបាយកូនគាត់រងវើលគឺថាចន្លោះកូនពី1ទៅ1នោះឲ្យបានឆ្ងាយបន្តិចកុំឲ្យកូនញឹកពេកនោះយើងគួរតែប្រើថ្នាំគ្រាប់ពីទូថ្នាំគ្រាប់វាមានប្រសិទ្ធភាពតែត្រឹមមួយថ្ងៃទេ ដូច្នេះនៅពេលដែលគាត់ឈប់លេបគាត់អាចមានកូនបានភ្លាមថាគាត់អាចលេបថ្ងៃនឹងហើយគាត់លេបទៀងទាត់ទៅគាត់នឹងអាចពន្យារកំណត់នឹងបានហើយគាត់ចង់មានវិញថ្ងៃណាក៏បានស្រួលជាងឆ្នាំដទៃគេដូចវាអាចមានឥទ្ធិពលយូរជាងហ្នឹងគ្រាន់ថាថ្នាំគ្រាប់ហ្នឹងវាមានត្រូវលេបរាល់ថ្ងៃមិនត្រូវភ្លេចទេចាស់សូមអរគុណលោកស្រីវិជ្ជបណ្ឌិតតុងរដ្ឋាវីដែលបានរៀបរាប់អំពីមធ្យោបាយពន្យារកំណត់ផ្សេងៗដែលស្ត្រីនិងបុ
ដែលបានសម្រួលជីវភាពគ្រួសារនៃសម័យថ្មីច្រើនណាស់ក៏ប៉ុន្តែនៅមានស្ត្រីជាច្រើនអ្នកផ្សេងទៀតនៅមិនទាន់បាននិងមិនទាន់យល់អំពីវិធីពន្យាកំណើតច្បាស់លាស់នៅឡើយទេដោយប្រសាសន៍របស់លោកស្រីវិជ្ជមនិតតុងរដ្ឋាវីថាពន្យាកំណើតមានច្រើនយ៉ាងជាថ្នាំគ្រាប់ជាថ្នាំចាក់ជាកងដាក់នៅក្នុងស្បូនឬក៏កងដាក់នៅក្នុងដៃលាក់នឹងឡាតើត្រូវជ្រើសរើសវិធីពន្យាកំណើតយ៉ាងដូចម្តេច មុននឹងសម្រេចជ្រើសរើសយកវិធីពន្យាកំណើតណាមួយសូមអញ្ជើញទៅពីគ្រូជាមួយនឹងគ្រូពេទ្យជំនន់សិនសូមស្ដាប់ប្រសាសន៍របស់លោកស្រីវិជ្ជមនិតម៉ារីឡូប្រីវ៉ាល់ប្រធានផ្នែកសម្ភពនៅរុស្ត្រីនៅមន្ទីរសម្ភពលីឡាក្រុងប៉ារី Pour choisir ce mode, un mode de contraception, il faut avoir une certaine information et toutes les contraceptions peuvent être proposées à toutes les femmes après. ស្ត្រីគ្រប់វ័យសុទ្ធតែអាចប្រើវិធីពន្យាកំណើតណាមួយក្រោយពីបានពិគ្រោះជាមួយនឹងគ្រូពេទ្យជំនាញដោយផ្ទាល់ដើម្បីដឹងថាអ្វីជាផលរំខានរបស់អ្នក វិធីពន្យាកំណើតគ្មានរបងអាយុទេក៏ប៉ុន្តែទោះបីជាបច្ចុប្បន្ននេះវិធីពន្យាកំណើតមានច្រើនបែបនិងសិទ្ធភាពខ្លាំងយ៉ាងណាក៏ដោយក៏វិធីពន្យាកំណើតនៅតែជាប់ឈ្មោះមិនល្អថាអាចធ្វើឲ្យស្ត្រីលែងមានកូនរហូតជាដើមតាមការពិតនេះគឺជាជំនឿបន្សល់ទុកតាំងពីយូរយារណាស់មកហើយ អ្នកខ្លះយល់ថាការដាក់កងក្នុងស្បូនមិនល្អទេព្រោះយើងយកវត្ថុមួយមានជាតិលោហៈទៅដាក់ក្នុងខ្លួនវានឹងធ្វើឲ្យលែងមានកូនរហូតឡាក់នឹងឡាក់ក៏ប៉ុន្តែកងនៅក្នុងស្បូនដែលកំពុងធ្វើចរាចរលើពិភពលោកនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះគឺជាមធ្យោបាយពន្យាកំណើតដែលមានសុវត្ថិភាពនិងល្អខ្លាំងណាស់ Et actuellement, il n'y a aucun problème et c'est une excellente contraception. Car la gong knong sbon,
cứ chiếu vị thi bình dưa cầm nát đại sạc thầy ta phá chân chương kê lùm đắp tí tí bằng tòa bít nằm lên. Còn đặt nơi khổ nông sạc bốn, cứ chiếu ốp cò plastic tối mũi. Tuấn, đại cụ bẹt dốc tư sốc bằng chôn nơi khổ nông sạc bốn, tám thầy mẹ. Còn đặt nơi khổ nông sạc bốn, miên chân tùm rung nâng chân giáng, tại con đại kê nì dùng phá chân chương kê nơi lợi bình phục lục nê bê bà chụp bọn nít. Cứ chìa con đài miên tùm rộng chìa ạ sọt tế, nâng đài kê ai chạy chinh chìa bì bạp hệt thông thống. Cứ mùi chìa con miên ọc mốn, nâng mùi tiết chìa con khá miên ọc mốn, rư có hai thạ con tùng đài bì bạp miên bàn tè, rư có sợ sai tùng đài rung chung bình. Con bạp hệt ní, miên bài chán nâng chìa tu tới nâng nông bạp tế Campuchia. Giang nà có đói, có con đặt nâng nông sạp bồn chàng bì bạp hệt ní, bằng chênh sẽ có một việc đôi khía, cứ viên nâng tư trông khăn đâm nà rô bò spermatozoid, mê chi vượt bò rõ, nâng rông khăn mình ai miên ca bằng cổ cầm nát, đòi xa tệ ếp tịp bơ rô bò tung đáy, rư cơ ọc môn, lê vô nọc rê phèl, rô bò con sai thiê nực nông sạ bồn. Chùm rơ thạc của bài con ọc môn, rư cơ con tung đáy, cứ á sài ca sẵn tư lơ rô nơ rô bò sạ trầy. Ta sẽ thấy, mình rộn đời tràn rứt tách. Mình ôm đào ca truy chọc chạp đài rứt gõ ớt. Nâng sẽ kể đây xâm rách, rộn bắt sẽ thấy tỏa nợ bị để bàn chút bị cửa. Chỉ mươi nâng cửa bẹt rút thầm trở. Nhi bà tạm ca bình dồn bằng thêm, rộn bắt lúc sẽ vì cha mình đặt ai kể tế rốt sẽ thấy bây bằng. Bà chụp bằng nít, nơi bà tế bà rắng, khốn nông mươi chân năm, mình sẽ thấy bà mạng trầm bây xe nẹ. Chỉ rơ rơ vị thi bình dưới cầm nát, đòi ca đã con khổ nông sạp bốn, hơi nơi khổ nông lúc, chiêng hà sắp bị rơi, chìa con miên ọc mốn, nâng chết bẹc con đá, chìa con tụng đành. Chùm rớt ba con khổ nông sạp bốn, càng lang chưa lộn đắp, bị bố bà tam lộn sầy với cha mình đất bởi bán, con khi chìa mật dụ bài bình dưới cầm nát, đài miên sư vật tập hiệp, nâng bà sức tập hiệp khẳng. Cô hà nị thấy, lẹ luôn miên bà tay bố, tiếp chìa mùi bị rơi từ tiết bốn. Cứ con nữ khổ nông sạ bồn tung đáy, ai ca phía mình ai miên của bạn đó từ cây sức và buôn cái bị buôn phía rồi. Hỏi ba chiếc con ở môn, ai ca phía bạn căn tới khắp bố, chiếc con tung đáy từ tiền. Ba sạ trầy miên ai dụ, lớp bị sai sập chân nắm. Hà nị phây miên tế bố, thì lẽ tư đo xôn tay mà đón, bởi sân chí phía rơ, pra, mất chú bài ca phía đòi cá đặng con. Con đặt nơi khổ nông sạ bồn. Cứ chia vị thi bình dưa cầm nát đầy miền ca rung khan dàng tích tui bằng phót, nâng mình tự cực tục do nà ca ọc bồn rô bó xa rây rạ riêng tí. Hồi mình rung khan đo tùm nẹ tùm nông phơi phết, nị dây ở chóm mình rung khan ca rung rẹ lời. Còn khổ nông sụ bồn ổ, đại trâu nâng nẹ cứ chia con đầy nẹ vẹn phích. Mình đăng tham miền rô bó nơi khổ nông khuôn tí. Nị cư chứa ca bình chạy bằng thêm rồi bỏ lục sợi vì chạy bằng đất đỏ đài. Đã con khổ nông sụ bốn, cư chứa ca bắt đo sợi tiếp, ai đo khổ luôn ánh, khổ nông chư vật ru nơi bà chăm thay phóng, nâng khổ nông chư vật phơi thiệt phóng, đòi khổ miên phật, khổ miên phây, khổ miên ruốc khổ nông ca prong bà giặt thả trơ tài sợi rộng thân nắm, liệt chi riêng rõ thay ngay đam bây ca bìa cùng ai miên cồn tì. Cô bằng tái, con tùng đầy, đại chưa chùm rửa đo bà xa xâm rạp sẽ trầy bằng bài đọc cuốn. Ai bằng cô phò rung khán tối mũi, nụ cư viên nâng ai thử áo sẽ trầy, miên thư lạ rộn đời chẳng, nâng miên chi điếp, đàn chiếm, dù thường ngày, đại trời tệ trọp cà bìa. Đôi chứ nè, bà xanh bà nẹ chưa sẽ trầy đại miên nị xài thư lạ rộn đời chẳng, xôm công chư lửa rơ. Phra con đã khổ nông sạ bốn chia tùng đành ấy. Tùy tử vĩnh, con đã khổ nông sạ bốn miên ọc mơn, nâng thua ai nẹ miên rột đớ. Thế lẽ dàng tích tui bóng phót, nâng sư tư tè lê miên thế lẽ sọt tè mà đồn phòng. Bạch sập prăm, tờ cao sập bịa rồi, nây sư trây bẹ con ọc mơn, lê miên rột đớ sọt, cao bị đạ con ọc mơn lúc bán bị bày khái, đi cư chứ ca mình chạm bằng thêm rồi bỏ lục sợi bì bàn. Sẽ mặt tập hiệp rồi bỏ con ốc môn ní, bạn chú ý xâm lùa chi vật sạch trái, chi bì xe sạch trái đã thuộc tên ninh rộn đời chất hơn, nâng thuộc chui chọc chạp khăn nơi bê thẻ rộn đời. Cục sạch trái đã miên tùm đẹp tùm nông phơi phết hỏi, sắp tệ ai, bà
ដែលប្រើកងដាក់នៅក្នុងស្បូនបានទាំងអស់តែប្រសិនបើអ្នកជាស្ត្រីមានភាពប្រឈមនឹងហានិភ័យកើតជំងឺការមរោគជំងឺឆ្លងតាមការរុំរះឲ្យមានដៃគូច្រើនឬក៏ដៃគូមិនប្រកបប្រជាគ្រូពេទ្យសូមណែនាំមិនឲ្យជ្រើសរើសយកការប្រើកងដាក់ក្នុងស្បូនជាមធ្យោបាយការពារនិងពន្យាកំណើតទេស្ត្រីដែលមានស្បូនមិនប្រក្រតី មានដុំសាច់ក្នុងស្បូននិងស្ត្រីដែលកំពុងមានជំងឺរលាកឬក៏ជំងឺបង្ករោគនៅប្រដាប់ភេទមិនត្រូវបានអនុញ្ញាតឲ្យប្រើកងក្នុងស្បូនឡើយការដាក់កងក្នុងស្បូនប្រព្រឹត្តទៅតែប្រមាណ1នាទីប៉ុណ្ណោះនិងបង្កការឈឺចាប់យ៉ាងតិចតួចបំផុតចំពោះស្ត្រីដែលធ្លាប់សម្រាលកូនតាមព្រៀងនេះស្ត្រី អាចដាក់កងបានគ្រប់ពេលវេលាឲ្យតែប្រកាសក្នុងចិត្តថាអ្នកគ្មានផ្ទៃពោះជាទូទៅគ្រូពេទ្យណែនាំឲ្យដាក់កងនៅរវាងពីថ្ងៃទី1ដល់ថ្ងៃទី12នៃវដ្តរដូវឬក៏4ទៅ6សប្តាហ៍ក្រោយពីការសម្រាលរួច